Den mas informe, sindicato mas grandi den sector priva, esta sindicato FTA, a anuncia di ta contra tur e medidanan cu gobierno ta implementando. Nan tin comprension pa algun di e retonan financiero, pero ta insisti cu ta gobierno mes mester asumi su responsabilidad y paga e gastonan aki for di caha di gobierno mes. Esey ta conta tambe pa e ahustacionnan haci den e fondonan di pensioen di behes di trahadornan general y esunnan di empleadonan publico. No obstante cu tur experto di pensioen, actuaris, Banco Central, IMF, SVB y APFA pa añanan largo a adverti di e situacion reinando pa cu e fondonan di pensioen, toch e sindicato mas grandi na Aruba den sector priva a sigura cu e fondonan no tin problema y cu e ahustacion di edad no ta na nodi. No ta berdad. Cu e medida hisa 62 aña, bo no a salba ningun ningun fondo. Simplemente pakico nan a hisa bay 65 aña? Pasobra esun di AFA tambe a bay 65. Consecuentemente, si un pensionado awo di gobierno mester baha cu 60 aña, e lo keda un gap di 5 aña sin haya e pension di behes. E ta bay, e ta bay atras den entrada. Ta p'esey mes nan ta bay haya obliga di haci. Ke no tin nada di haber cu e fondo, no, esey no tin esey argumento pa hustifica locual bo ta haci semper bo ta haya, pero esey nan no ta berdad. Si tene cuenta den Reino Hulandes, anto ta Aruba tabata e ultimo pa ahusta edad di pensioen di nos grandinan. Na Hulanda, ya nan ta papiando di 67 aña caba pa por baha cu pensioen. Nan ta papia di na Hulanda, di ku Hulanda na 65, 67 ta papia kaba òf nan ta papia di 70, ta bèrdat, pero hende aki tin añas kaba ta papiando riba e tema aki. Anos den e kas aki ta kumsa papia awor i den ménos di seis nos a nos a kambia. Ke men nos ta kere ku e ta kompletamente robes mirando e mentalidat di e duna di trabounan ku no ke tuma hende riba 50 aña. Konsekuentemente e koi ta e ta tuma tempu pa kambia e tipo di mentalidatnan. Un di e retonan grandi ku gobièrnu ta atendiendo kuné awor aki ta azv i p'esei a introdusí un health tax di 1% pa por yuda gobièrnu krea fondo pa por kubri e défisit anual di 120 mion florin ku gobièrnu ta injektá den azv. Gobièrnu a disidí, den e kas aki su mes a disidí, ku ta e suma aki mi ta pone pa azv, pasobra e ta pone prioridat otro kaminda, lokual anos ta kere ta kompletamente robes. Anto pa motibu ku e ya kaba e ta bisa, Esaki ta e plafon ku mi ta paga na azv. Konsekuentemente e ora ei azv ta keda ku un suma ku e mester buska un kaminda, e ora ei tin ku buska esaki trahador. Ta p'esei mes nos ta kontra di esaki pasobra gobièrnu ta pone su prioridatnan robes. Si e ta pone su, segun nos, si e pone su prioridatnan manera ku debe ser, e ora ei 1% den momentunan aki, na momentu ku mas difisil pa e trahador kaminda e florin ya no tin mesun balor mas, Nunca e tax no mester a bin. Gobierno mester asumi su responsabilidad, pone prioridad otro caminda, anto inverti den azv. Y ora nunca esaki no a pasa. Y riba dje, e hecho cu otro aña cada ciudadano lo tin cu paga pa piki sushi na su cas tampoco ta un asunto cu ta conta cu sosten di FTA. Nan ta bisa di ta consciente cu ta normal cu rond mundo ta paga pa recoge sushi, pero aki no. Tur caminda ta normal, tur caminda ta normal na momento cu bo ta yega e momento bisa bo kico no paga mas. Pero akinan tambe ta normal cu nunca nos ta paga. E mesun gobierno aki, e mesun prome minister aki, na momento cu minister Wever, ex prome minister, a bisa cu e ta bay aumenta e requirement di sushi pa pa cu 10 florin, prome minister a bisa riba over my dead body cu a tuma lugar. Dikon awo si por? Dikon awo si por? Anto esei ta mi problema. Esei mi ta mi problema ku no ta konsekuent. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 15. Por conclui cu si ta pa FTA, no ta hisa edad di pensioen, no ta cobra pa AZV, no por introduci eigen bijdrage y tampoco cobra pa recoge sushi. Nan ta haya cu mester papia mas di e temanan aki prome cu introduci nan na pueblo.